Chidade, anui peu Tingwang ne, hektai, die gaibe sam, kia gai, anui chi gai, sam mai ze, anui ke Tingwang tew da. Ting ke da mâ tak, wa ze sam sa bam mak ze. Proverb 23, 22 ge. Ningpui, ningnui pui, ningnui peu kau, ’ngking lau, pung lau. Nui pui nai nui peu ka lei di zane nui bam ra mak la se. Ningnui pui, ningnui peu, pa, gap, ne lau. Kanai kuâ, gap, ne lau. Ningnui pui, ningnui peu ga lei na, ningnui bam ra mak la. Ephesians ne, ama Colossians gene ngau kadaga, Colossians 3:20 ge. Henama, pe pui, pe peu, pa, pung ra lei. Henama, pe pui, pe peu, pa, pung ra lei. Proverbs 6:20 gene, anui peu Tingwang rang ai si dai lu ge. Henama, pe pui, pe peu ne, getei aibe, ’nzai ra lei. Henama, pe pui, pe peu ne, getei gaibe, ’nzai tak ra lei. Exodus 20:12 gene anui chi dai lu ge. Henama, ma, i ram ma wa ram. Ningnui pui, ningnui peu, pa, ngeu tew lau. Ningnui pui, ningnui peu, ngeu tew lau. Chidezaine, kedei, i ne thai, zang du pei aibe pa la, aibe dei zai, bam, ba gu lei, ring tie ze lung, ring tie ze ring ze. I ne pei gaibe heram, kedei, aize, ring tie ze ring gu lei. Mpui, mpeu, ngeu, tew lau, respect your father and mother, so that you will be living a long time in the land that I give, I'm giving you. Ephesians, Ephesians gene, o kadai na. Ida Exodus ta, nai ka da. Ephesians gene, ngau kadai ba. Henama, pe pui, pe peu, ngeu tew ra lei. Henama, pe pui, pe peu, ngeu tew ra lei. Aize, ai, sam, Hekai hingde. Nangnui hangge samdai a tew ai pe aize. Rai tu de lei. Rangkut kene, mpuiki pat chai du, mâ ta ga tew le du, mâ ga tew le du, mâ ga tew le du. Ai, mpui, mpeu ngeu tew ze lung ra lei. Aize, railangbe lam bam ne hingde lei. Hingde tau rai tube. Tinggîm kesua buak teu ra. Rai tube mpi ketuak pat ze ka rai tube. Acheu du lu bui de lei. Chine, anui hename, mipui, mipeu ngeu tew mak ta ra mak lei. Mipui, mipeu ngeu tew ze, ra ne, hai, aize ning hang kapei ge, samdai a tew ze, hingde aize rai tube de lei. Nang aibe kangkak lu sa tu lu. Chine, anui, aibe na, o, samkie ramme, i, kiapat kai ndibe, chi sam ze, a ta mena, mena, mena. Anui du lung lei ze lung su ra lei, be i kiam gai de lei. Aibe peu Tingwang, pe bam rak kene, ntau lu kedei ning medai, pe la, gu sat pi, na lei. Kau mei na, kedeime na ze, hai, na na ngam ti ri. Pa, hingnam lu ze, pe gu chai ze pe pung, pe pung ne, pedei, pedei, peram, peram, hai, na na ngam ti ri lu pe tu. To ze, pe tu suang ze. Misui nsam ze leu tew, pe tu to ze ting di lei. Chine, ra hingnam dibe, mai, wangcheube mai lei. Nsam ze ra. Nangnui kang ze, pe dame mak lei, nangnui kang ze, anui kachingme du lung lei ramme, ra ne, pe gua lei, tube hera heu rai, tube mi du, nruk kai ze mi du mak lei. Chine, namai gene seu, World Sunday mai gene seu ze, rasam mai, kiapat kai ndibe, chi seu aibe, chi lube, la ne ze ne, kangthui de lei, kangngeu de lei, ai chige i teri ze pak ku, chige i tei ze i, a ringsi ta wang lei kacheube. Ai nang lu, kam, mai, ra hingnam ze ni ze, ai nang, ringsi ta wang kam ra lei, kiam gai de lei. Dezai, kena, anui, kahingnambe, tew gu da, dezai, chige, anui, pastor gene chu ze, rachangna council, de leine ne na, leine zu support lu, ze, ra, ra lei. Dezai, chige, i ne, rasam kia kap kai lu ze. Hai na kelum ma lei, i chang mai da. Chine, church council me ne, chu lu ze na, support lau.